Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит! Кырачаантан кырдьаҕаһыгар тиийэ көрөр органмыт харах оруола биһиги олохпутугар сүҥкэн улахан. Ол курдук суруйалларынан информация тоҕуһун бырыһынын биһиги харахпыт нөҥүө ылабыт диэн билэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин хараххытын бэрэбиэркэлэнэн көрүҥ. Аллараа эрээти көрөр буоллаххытына, Олус үчүгэй харахтааххыт. Өскөтүн үөһэннэри көрөр буоллаххытына, кэһиллии баар. Дьэ, бүгүн биһиги бу туһунан кэпсэтиэхпит. Хараҕы харыстыыр ньымалар, эмтэнии арааһа, ачыкы хааппыла сөпкө талыы, харах эчэйитигэр суһал көмө. Биһиги биир час устата аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Студиябытыгар буоларын курдук үрүҥ халааттаах аанньаллар быраастар ыалдьыттыллар уонна харах коррекциятын ааспыт бары билэр, сөбүлүүр ырыаһыппыт ыалдьыттыаҕа. Биэрии устата WhatsApp нөмербитигэр ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын ыытыҥ, кыалларынан хоруйдуохпут. Хараҕы диагностикалыыр ньымалар, хараҕы харыстыыр, эмтиир сүрүн ньымалар, ачыкыны сөпкө талыы, эчэйиигэ, сылайыыга суһал көмөлөр. Бүгүҥҥү балысхан үйэ киһитэ күнү быһа компьютерынан үөрэнэр, үлэлиир, телефонунан киэһэ хойукка диэри туһанар. Маныаха уһун кыһын битэмиин тиийбэтэ барыта кыттыһан харахха охсуута улахан буолар. Онуоха бии кэмиттэн кэмигэр харах бырааһыгар тиийэрбитин үксүгэр умнабыт. Ол иһин бүгүн быраастар биһиэхэ студиябытыгар бэйэлэринэн сүбэлии кэллилэр. Студиябыт бастакы ыалдьыта Светлана Андреевна Аргунова, республикатааҕы харах балыыһатын эмтиир диагностикалыыр отделениетын сэбиэдиссэйэ. Светлана Андреевна үтүө күнүнэн. Дьэ бүгүн республикабытыгар статистика хайдаҕай күн бүгүн тугу этэрий? Так, Сахабыт сиригэр билиҥҥи туругунан глаукома курдук ыарыы элбэхтик көрдөрүллүбүт биһи балыыһабытыгар. Онтон катаракта буолар. Онно нарушение мышц глаза диэн ол это ырааҕы, чугаһы үчүгэйдик көрбөт ыарыылар элбэхтик тарҕаммыттар. Онтон бу харах балыыһатыгар билигин эмтэнии ханнык ньымалара баалларый кылгастык? Харах балыыһатыгар эмтэнии бастатан туран ханнык баар ыарыыны диагностыыбыт. Ол кэнниттэн уже быһаараммыт ханнык эмп көмөлөһөрүн талабыт. Эмтэнии ньымата бастатан туран эминэн буолааһын, ота консервативное лечение, ота хаапла таламмыт ханыыбыт, ол анааммыт кэтээн көрөбүт, ол кэтээн көрөммүт түмүгүнэн уже быһаарабыт. Бу хаапла туһалыыр дуу, туһалаабат дуу, бу ыарыыга уже операция наада дуу, ханнык Например, глаукома курдук ыарыыга глаукома иһигэр хастаҕаны бэйэтэ туспа подразделениелаах. Арахсар да? Арахсар. Ол хас глаукома атын-атын тугугар эмиэ арааһынай хаапылалары талабыт. Оны методы лечения диэн эмиэ тус-туһунан. Например, бастатан туран ханнык эрэ глаукома закрытоугольный глаукома, например, лазерынан. Ол да глаукома диэн маннык көннөрү тылынан баһардаххына хайдах өйдөххүн сөбүй? Маннык харах Глаукома диэн хронический глаукома диэн хроническай ыарыы. Ол аата киһи уже глаукоманы туруордубуттаҕына уже хронический кэм биир кыра кыралаан баран иһэр булаа дии. Ону биһи тохтото сатыыбыт. Тохтотон бириэмэтин уһата сатыыбыт. Ол онно бастатан туран ол хаапылабытын аныыбыт. Онтон или же лазер хайыыбыт, операциялыыбыт, онтон олох көмөлөспөт план уже хирургический. Операцияҕа, коррекцияҕа турааччы ахсаан элбэхтэ бүгүн? Коррекцияҕа киһи баҕатынан кэлэллэр. Баҕарбыт бириэмэлэринэн кэлэн операцияланаллар. Хас саастарыгар диэри коррекция барар? Коррекцияны оҥотторор оруннаах диэн хүрбэ сааһыттан үөһэ дьоҥҥо оҥотторор ордук. Уонна именно коррекцияҕа бу, например, киһи минус иккилээх ачкыны икки сыл, үс сыл устата уже улаханнык улааппакка кэтэ сылдьар былаана оҥоттордоҕуна арый результата үчүгэй. Олото оҕоҕо оҥоһуллубат буолла Оҕолорго оҕо. Коррекция эдэр дьоҥҥо сутурдааҕыта босхо этэ дии. Ити туһунан тугу этиэххитий? Коррекция 2012 сыллаахтан биһиэхэ кэлбит аппарааппыт. Ол онтон сыллартан босхо оҥорбуппут. Онтон билигин уже мыс өттүнэн финансирование суох буолан пока вне бюджет. Технология медицина олус түргэнник сайдар дии. Бу выездной операциялары оҥороргутун эмиэ истэн билэбит. Ханнык улуустарга бу бараары сылдьаҕытый? Так, Манна выездной медоборудование операция. барыта мобильнай буолбутар аттаҕа дии. Выездной операция быйыл уже үлэлээбитэ 10 сыл буолла. Ол курдук хас биирдии оборудованиетын барытын сүгэн сүгэн көтөҕөн илдьэбит. Онно биһи оборудование курдук ынырык ыйааһыннаах буолаллар. Говорит улахан диэххэ. Оннук сүгэн тиийэммит оттон дьону уже операциялаан бу Ньурбаҕа баран кэлбиттэр. Онтон бу билигин сотору Уус Алдан, Уус Майаҕа былаанныыбыт. Хотулустарга эмиэ тиийэҕит? Тиийэн. Онуоха холор операция качествота хим биир маннык орко оҥотторбуттарын курдук буолар Онно буолаа көрөбүт аха. И наһаа осложненный, например, ыарыылаах буллахтарына, онно, например, выездной бригада хатаан ылбаппыт. Потому что кинилэргэ баҕар наада буолуо улахан атын операция. Ээ, сөп. Ол иһин арый үчүгэй то маннык простой кэтэхинэ по штату диэххэ. Өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр маршрутизацияны ханатын хайынара. Хайдах ханна бастаан Аан тиийэннэр бастаан харах балыһатыгар кэлэллэр. Аан бастаан олорор сирдэринэн офтальмологка тиийиэхтээхтэр. Участковый бэйэлэрин олорор туохтар прикрепленный балыһаларыгар ол офтальмолог көрөн уже диагнозтаан туох эрэ вопростаах или операцияҕа ыытар буллаҕына биһиэхэ направляйдыыр. Онтон суһал көмөҕө наадыйар буоллахтарына, суһал көмө биһиэхэ круглосуточно үлэлиир, онно кэлэн көрдөрөллөр. Сөп, аха. Светлана Андреевна кэпсээн иһин махтал. Көрөөччүттэн өссө ыйытыы киирдэҕинэ, хайаатар да, эйиттэн сүбэлэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, хайа баҕар орган диагностиката бу ыарыы дириҥээбэтин туһугар бастакы хардыы буолар. Биһиэхэ ыалдьыттыы сүбэлии кэллэ функциональнай диагностика үрдүк категориялаах офтальмолог бырааһа, Российскай Федерация Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна Анастасия Петровна Ноева. Анастасия Петровна үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ харах ыарытын төрүөттэрэ үксүн туохтан буолалларый? Харах ыарыытын төрүөттэрэ элбэхтэр. Бастатан туран ити удьуорунан бэриллэр наследственные заболевания бар буолуон сөп. Эбэтэр буоллаҕына наследственно возможные диэн холобур удьуорунан бэриллиэн сөп эмиэ диэн эмиэ бар буолуон сөп. Эбэтэр төрүөхтэриттэн эмиэ ыарыылар баар буолалар кыра оҕолорго. Уоннаттан киһи бэйэтэ олорорун тухары эмиэ приобретенное заболевание диэн эмиэ бар Эмиэ бар буолар. Онон элбэх арааһа. Арааһа элбэх буолла дии. Ханнык ньымаларынан, аппараттарынан харах ханнык параметрдарын диагностикалыгытый? Биһи диагностическай кабинеппыт үлэлээбитэ ыраатта, үрбэттэн тахаһыл буолла. Биһиги кабинеппытыгар элбэх диагностическай аппаратура бар. Бастатан туран ультразвуковой диагностика, ити уопсайынан ис органнарын көрөр курдук эмиэ хараҕа эмиэ киһи ультразвуктур. УЗИ буолла дии. УЗИ, аха, дьоннор бары наһаа соһуйаллар, кэллэхтэринэ харах УЗИта баар эбит дуу диэннэр соһуйаллар. Харах УЗИта биһиэхэ баар. Ону таһынан биһиэхэ томография диэн баар, сетчатки зрительного нерва. Ити олох просто маннык эттэххэ гистологически, то есть хас биирдии клеткатын иһин көрөбүт. Эбэтэр буолана электрофизиологические исследования диэн баар, электрическэй потенциалларын быһаарабыт харах киэнин. Уонна даҕаны өссө элбэх функциональный киһи хайдах көрөрүн, тугун кругозорун, обширное поле зрениятын иһин барытын эмиэ көрөбүт. Онто диагностика төһө оҥоһулларый? Ол диагностика аппаратуратыттан, исследованиетыттан тутулуктаах. Хороҕо 10 мүнүүтэ, хороҕо час ыҥаар, хороҕо 45 мүнүүтэ араһынай болор. Очо түргэн хин балай чө түргэнник ааһар. Отон боростуой оҕус исследованиялар хин түргэнник ааһаллар, ороктор хин уһун. Отон тукаҥ барыта биһиэхэ эмиэ туох записьтаах, барыта омус нөҥүө босхо барар, ол иһин барыта записьтынан күнүнэн көрөбүт. Биир күнүнэн өтө көрөн бүтэрэ сатыыбыт. Биир күнүнэн бүтэрэ Бүтэрэ сатыыбыт. Онтон икки диагноз туруон сөп холобура стигматизм уонна миопия холбуу. Буолуон сөп, киһи хараҕар ыарыы баар буолуон сөп, ол эбэтэр буоллаҕына биир улахан основной ыарыыта баар буолуон сөп, уонна кини осложнениета баар буолуон сөп. Например, миопия, уонна кини осложнениета, например, хараҕын сетчаткатын уларыйыыта. Ол эмиэ холобура икки ыарыы курдук буолан, ол гынан ити бастакы основной ыарыытын дьайыыта буолар буоллаҕа осложнениета. Оннук ыарыылар элбэхтэр. Харахха хас саастан дьэ болҕомто ууран барыахтаахпытый биһиги? Биһиги харахха болҕомтону оҕо төрөөтүн кытта ууруохха наада. Тоҕо диэтэххинэ, төрөөтүн кытта наследственнай ыарыылар баар буолаллар. Врожденный катаракталар, врожденный ретинобластомалар иҥин. Ол иһин оҕо төрөөтүн даҕаны кытта офтальмологтар көрөллөр. Онтон биир ыйыгар көрөн саҕалыыллар, онтон биир сааһыгар, онтон сыл аайы, сыл аайы оҕону көрүөххэ наада. Уонна тэнник онтон улахан киһини буллаҕына диспансеризация глаукома диэни основном биһиги напор урабыт. Онно төрт доннарыттан тахса саастаах дьоннор көрдөрүөхтээхтэр сыл аайы. Эбэтэр бэйэлэрин аймахтарыгар глаукомалаах диэн буоллахтарына отуттан 35 саастарыттан хаастарыттан кэлэн көрдөрүөхтэрин наада. Онтон бу уопсайынан харах ыарыыларыгар ити ийэттэн бэриллиэн сөп диэн истибитим мин сөп. Ити төһө оруннааҕый? Ийэттэн да бэриллэр, аҕаттан да бэриллэр. Ити тугуттан тутулуга суох сцепленные с полом диэн холобура да женская линиянан да бэриллэр бар буолуон сөп, эрдэ киһи линиятынан бэриллэр ыарыылар бар буолаллар. Ити туох бар ыарыыга барытыгар относительно харах ыарыытыгар эмиэ. Очо ханнык диагнозтаах ийэлэр аҕалар холоро оҕолоннохторуна олох үчүгэйдик көрдөрүөхтээхтэрий бырааска? Оттон холобура туохтаах иҥин пигментный ретиниттаах буоллахтарына көрдөрүөхтэрин сөп. Маннык наследственный Франко Каменецкого, Штатгарта диэн ыарыылар баар буолаллар. Олор иҥин основном улаханнык көрдөрүөхтэрин наада, сразу төрүөхтэрин кытта. Онто операция бараары сылдьар дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Операцияҕа бараары сылдьар дьоннор мин бастатан туран бэйэлэрин уопсай туруктарын көрүнүөхтэрин баҕарыам этэ. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр уопсай туруктара бэйэлэрэ үчүгэй буоллаҕына эпэрээссийэтэ судургутук ааһыаҕа, туох да осложнениета суох. Тиискитин, муннугуттун, иҥин барытын эмтэнэн кэлиэххитин наада. Тоҕо диэтэххэ, бу чугас сытар органнар. Ол иһин буоллаҕына, онно инфекция баар буоллаххына, харах эпэрээссийэтин кэнниттэн осложнение биэриэн сөп. Сүрэхтэрин, давлениеларын, иҥин барытын үчүгэйдик көрүнэн, эмтэрин барытын подбирайдаан, ол специалистка уже сылдьан эмтэнэн кэлэллэрэ ордук. А то плановая операция буоллаҕына. А то суһал буоллаҕыттан кэлэр буоллаҕына. Онтон операция кэнниттэн чөлгө түһүү төһө бириэмэни ылааччын? Операция кэнниттэн чөлгө түһүү операциятыттан тутулуктаах уонна диагноһыттан тутулуктаах. Холобура катарактан иһин просто катаракта осложненная оһох буллаҕына иһин түргэнник чөлгө түһэллэр. Онтон глаукома буллаҕына ти эппитин курдук биһиги кинилэргэ көмөлөһөбүт эрэ хараҥ давлениета дальше таххыбатын эрэ диэн. Ол иһин ону куруутун кэтэн сылдьыахтаахтар. Онто харахха ити эрчиллиилэр бааллар дии оҕолорго иһин оҥотторобут. Ити чахчы туһалаахтар дуо? Харахха элбэх быччыҥ бар. Киһи көрбөтүнэн хараҕыҥ иһигэр уонна хараҕыҥ таһыгар мышцалар. Ол иһин кинини били бэйэҥ эмиэ туруккун эрчийэрин курдук гына хараххын эмиэ эрчийиэххин сөп. Холобура төкүнүтэн хараххын хамсатыаххын сөп, уҥа-хаҥас хамсатаҕын үөһэ аллара эбэтэр буоллаҕына күүскэ хараххын симэҕин, арыйаҕын, ырааҕы көрөҕүн, чугаһы көрөҕүн итинник гынаҥын хараҕыҥ мышцатын эрчийиэххэ сөп. Онто ити линза кэтитигэр туохтан сэрэхэдийиэхтээхпитий биһиги? Линза кэтиитигэр эһиги туохтан үчүгэй аптекалартан атыылаһыахтааххыт линзаны. Уонна линзаны оруобуна бэйэҕитигэр барсар гына размерынан ылыахтааххыт. Диоптрийнан даҕаны, кривизнатынан даҕаны. Ону барытын оптометристар, быраастар талан биэрэллэр. Ол кинилэр хайдах рецебынан суруйбуттарын ылаҕыт. Уонна холобура линзаҕа суруллар биир ый кэтиллэр дуу диэн, үс ый кэтиллэр дуу, биир нэдиэлэлээх дуу. Онтукатын олох тутуһуохтааххыт. Оччоҕуна ити линза эһиэхэ туох да буортуну аҕалбат. Уонна, конечно, кэтэргитигэр уһуларгытыгар илиигит ыраас буолуохтаах. Хайаан да эбэһээт линзаны кэтиэхпит, уһулуохпут иннинэ илиибитин суунарбытын умнубаппыт. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн салгыахпыт. Макитаҕа бонус бэлэх 220 вольт. Дьокуускай. Строительный рынок үһүс этээс. Современные модели слуховых аппаратов в центре «Радуга звуков». Миниатюрный, комфортный и индивидуальный подход. Телефон в Якутске 43 50 45. Для того, чтобы просто отдохнуть или поработать, вместе посмотреть любимый сериал, нужен правильный диван по выгодной цене. В марте в Азбуке мебели скидки на диваны до 30%. Кулун тутар 13 күнүгэр оҕо дыбарыһа киэһэ 5 чаастан аккордеонистар, баянистар уонна гармонистар ассоциацията Байаана Малыктаах дорҕооно диэн ырыа дьоро киэһэтигэр күүтэбит. Кыттыыны ылыахтара Хаҥалас Мэҥэ Хаҥалас Сунтаар улуустарын биллэр ырыаһыттара киирии билет 5 мөһөх солкуобай билеттэр куорат киин уонна Саха тыйаатырын кассаларыгар атыланаллар. Хангиль, ведущая офтальмологическая клиника в Южной Корее, приглашает вас на диагностику и лечение. В Хангиль мы принимаем пациентов со всего мира на амбулаторное и хирургическое лечение по всем глазным заболеваниям. Тулалыыр эйгэһит кэрэтин толору көрөн Чалонун Весь март в магазинах народной кухни дарят подарки. Совершите покупку на любую сумму и выберите себе подарок. Сеть магазинов народной кухни. 8 800 200 ровно 1142. Звонок бесплатный. Весенняя коллекция! Курток, ветровок и плащей. Бахара! В магазине «Унты здесь» поступление новой коллекции 2021. Большой выбор унтов. Действуют сезонные скидки, работаем в рассрочку. Наш адрес – Рыбдинского, 24, дробь 6, рынок Монета. Справки по телефону 43 20 12. Ежедневно, без выходных. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги чөл болох биэригэ хараҕы харыстыыр ньымалар туһунан кэпсэтэбит. Арассыыйа үрдүнэн көрөр орган ыарыыларын тарҕанытын кылгас статистикатын кэлэр сюжетка көрүҥ. Арассыыйаҕа харах ыарыыларын статистиката көрдөрөрүнэн, 100 тыһыынча доруобай киһиэхэ 11 тыһыынча харах ыарыылаах тиксэр. Көрөр орган ыарыыларыттан сыллата инбэлииккэ тахсар киһи ахсаана 45 тыһыынча киһи. Бу араҥа иһигэр сүүрбэкки бырыһыанын ыччат ылара хомолтолоох. Аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ иһитиннэрэринэн, харах ыарыыларын аҕуһан бырыһыанын төрүт үөскэтимиэххэ эбэтэр эмтээн үтүөрдүөххэ сөп. Харах ыарыыларын сэрэтэргэ кэмиттэн кэмигэр офтальмологка көрдөрөр ордук уонна уустуга суох харыстанар ньымалары туһанар үчүгэй. Холобура табаах харахха саамай улахан охсуулаах. Хараҕын мөлтүүрүн өйдөөн көрдөххүнэ, харах тымырдарын кытаатыннарар маннык бородуукталары аһыаххын сөп. Моонньоҕон, моркуоп, муора балыгын быара, салаат сэбирдэҕэ, бөтүрүүскэ, укуруоп, күөх луук туһалаахтар. Харах сетчаткатын кытаатыннарарга дьөлүһүөн оргуйбут уута, сылайыыга киэһэтин харах күөх чэйэ, ромашка суурадаһынынан кэмпириэстэр көмөлөөхтөр. Искусственнай сырдыгы көрөрү компьютерга уонна төлөпүөҥҥэ уһуннук олорууну аҕыйатар булгуччулаах. Харах бырааһа эрдэ ыарыы бэргии илигинэ көмөлөһөрүн умнумаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһигиттэн ыйытыылар киирэллэр, быраастарбыттан ыйытабыт. Биир көрөөччүбүт ыйытар, глаукомаҕа операция оҥоһуллар дуо диэн. Глаукомаҕа операция оҥоһуллар, онно көрөбүт, именно точно операция наадалаах туһуохту диэн быһааран бараммыт уже оҥоруохпутун сөп. Миопия төрдүс стадиятыгар операция оҥоһуллуон сөп дуо диэн ыйытар. Миопия төрдүс стадията диэн суох, онно көрөн быһаарыахха наада. Именно хаһыс хас минустааҕый уонна хараҕын дьэҥкир дьэҥкир пленката тугуттан туругуттан. Аха. Ол бастаан биир обследование ааһан буолла дии. Хараҕым хатар туохтан буоларый? Бу хайдах эмтэнэрий диэн ыйытар. Харах хатыытыгар бу биһиэхэ саха сиригэр борсуйда кэттэххинэ сухой воздух диэн сөп. Ол иһин былаана бу кыһыҥҥы өттүгэр ол туох элбэхтик бэргиэн сөп. Онон тэҥэ бу компьютер, гаджет бириэмэтэ буолан эмиэ бэргэтэр. Ол иһин аны хаапыланан куттабыт. Увлажняющие капли диэн бааллар. Аптека бааллар. Аптека бааллар. Сөп. Дьэ, кырдьык даҕаны бу телефоммут киһи хараҕар оччо туһата суох эбит. Хирург көмүс тарбахтаах быраас диэн бары билэбит. Онтон харах курдук уустук орган операциялыыр бу искусство кэриэтэ. Биһиэхэ ыалдьыттыыр бастакы категориялаах офтальмохирург быраас Максим Николаевич Дьячковскай. Үтүө күннэ, Максим Николаевич. Дьэ, пожалуйста, биһиэхэ кэпсии түсэрэ. Бу микрохирургия глаза ньымаларынан үксүн ханнык диагностары операциялыгытый? Биһи балыһабыт республиканскай балыһабытыгар улахан харах ыарыытын барытын эмтиибит. Ол катаракта, глаукома, отслойка сетчатки, харах иһэр туруута, травма, миопия. Ол барыта операцияланар. Ол барыта операцияланар. Онтон лазернай операция туһунан баһаалыста кэпсии түсэрэ. Бу аныгы технология да? Бу аныгы технология 2012-тэн оҥоробут. Лазерный коррекция хаста араастаах. Биһи улаана фемтолайсик оҥоробут. Ол да хаста ньыманан оҥоһуллар да лазерный коррекция? Аны мин мин боло да биһи коллегам кытта хас биирдии пациены кытта көрсөтөбүт, көрөбүт, хараҕын состояниетын көрөбүт, ханнык метод сөп түбэһэрин, сыанатынан хапсарын көрөн баран сүбэлиибит барыахха. Онтон бу урут саастаах дьон кыһалҕата эбит буоллаҕына, билигин эдэр дьоннор ханнык диагноһынан эһиэхэ операция кэлэллэрий? Эдэр дьоннор үксүн ити миопия, он дальнозоркость, он астигматизм. Онтон лазерынан коррекция чоҕуна ити атытлаабыт диагнозтаргар барытыгар оҥоһуллар да или ханныккар оҥоһуллубат дуу? Үксүн миопияны оҥоробут, вот ырааҕы көрбөттөргө. Ол биһигэр астигматизм оҥоробут. Уонна дальнозоркость кыра степенин оҥоробут. Онтон астигматизмы мин бу бэйэм ыйытыахпын баарым. Астигматизмы лазер кыайар дуо? Кыайар. Сөп. Операцияланар диагнозтартан бэрт сорҕотун биһиэхэ баһааран биэриэн да баһаалыста. Холобура, катарактаҕа киһи туман курдук көрөр, хрусталик киртийэр инде курдук баһаран биэриэн сөп. Катарактаҕа туманырар, кырдыы көрдөххүнэ от от араас өгүнэн тыгыаҕын сөп. Глаукома буоллаҕына боковой ойоҕос зрениен кыырыыр. Вот. Миопияҕа бары бэрги буолу ыраахха көстүбэт, гиперметропияҕа наоборот чугаска көстүбэт. Вот. Оннук. Сөп. Операция ортотон төһө көмүстата буоларый? Операцияттан кутунар дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Это улаханнык долгуйман. Вот. Главное, бырааска итэҕэйиэххэ наада. Вот. Бэйэҕит доруобай буолуохтааххыт. Операция кэнниттэн обязательно бэйэҕит бырааскытыгар баран көрдөрүнүөхтааххыт. Харыстанар ньымалары туһана сылдьыахтаахтар буоллаа дии. Эчэйиигэ кытаанах эттик арай хараха киирдэҕинэ төһө кэм устата хирург көмөлөһүөн сөбүй? Эчэйдэххинэ сразу обратись гыныахха наада. Вот. Өр буллаххытына харах тканьнара чараас баҕайы. Түргэн баайтык уже нербэлэригин өлөн туһа тоох буолан хаалар. Ол иһин трамболундаҕына үһүрбүт час иһигэр сразу бырааска баран көмө ылыахха наада. Көмө ылыахха наада. Онтон холобура ыарахан хоос диагнозтаах дьоннор били аҥар харахтарын көрбөт буолан хаалар дии. Ол икки харахха кэннирэ дьайар буоллаа дии. Уонна восстановлениета хайдах буоларый? Восстановлениета биир хараҕа Биир хараҕа көрбөт буоллаҕына, иккис харах эмиэ салайар, напрягайся гынар. Ол көрбөх хараҕа ыарыылаах буоллаҕына кытарар, ириҥэрэр буоллаҕына, ыалдьар буоллаҕына, ньиэрбэ нөҥүө баран үчүгэй хараххын буортулуоҕун сөп. Ол иһин эмиэ бараһа кытта кэпсэтэн сөбүлэһэн, хороҕор даже ол ыалдьар хараҕа көрбөт хараҕы лучше ыларбыт ордук буолар. Онтон саҥа төрөөбүт оҕолорго операция оҥоһуллар дуо харахха? Саҥа төрөөбүт оҕолорго оҥоһуллар. Билэрбинэн ретинопатия недоношенных диэн биһиэхэ оҥороллор. Перинатальный центрга. Медцентрга катаракта, новорожденная катарактаны операциялыыллар. Телемедицинанан ыраах улуустарга операция оҥороҕут дуо? Билигин оннук телемедицина суох. WhatsApp нөҥүө, соцсеть нөҥүө телефонунан консультация биэриэхпин сөп. Быраас-бырааска только. Сөп. Максим Николаевич сүбэлэрин иһин махтал. Көрөөччүттэн ыйытыы киирдэҕинэ, Эйиттэн өссө сүбэлэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэр, эрдэ эппитим курдук, харах коррекциятын ааспыт, бары билэр, сөбүлүүр ырыаһыппыт Петр Кулаковскай биһиэхэ ыалдьыттыыр. Петя, үтүө күннэн. Үтүө күннэн, үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Кэпсээр эн ханнык диагнозтан уонна хас сыллаахха бу коррекцияны ааспыккыный? Мин уопсайынан оскуолаттан оҕо эрдэхпиттэн диэххэ били олох умсугуйан туран дьонум утуйалларыгар били мэһэйдээбэт курдук фонариктаах кинигэ ааҕар этим. Онтон чэ барыта хаҕалынан киирэн барбыта. Бастаан оскуолаҕа били уонна түгэх паартаҕа олорор этим. Арыы мэник оҕус оҕо этим, ол иһин буллаана кэнники паартаҕа олороммун били доскаҕа кыгы-кыҥыы көрөрбөр эмиэ кыра-кыралаан ити түһэн киирэн барбыта. Онтон оскуола кэмигэр чэ балтараа айын курдук түспүтэ. Онтон судьуоннуур кэммэр оло били сырыа саар кэмитигэр өссө түһэн биэрбитэ, оло хыл аайы чэ биэс сыалайды курдук түһэн испитэ. Онтон дьэ ыксаатым, ачыкылаах ылдьар этим, онтон били бу идэбинэн линзаҕа көспүтүм, онтон линза миэхэ дэрэ мэһэйдиир курдук күн аайы суоххун наада, бүөбэйдиэххин наада, сарсыардатын киһи били умнан да кэбиһэр, илиигин мээнэ били ханна сууна хотто сылдьыаххын, ол эмиэ арыы туох оҕус буолааччы дии, уход диэн буолар былаан нууччалыйтахха. Онтон бу чэбэ ылсаммын олох оҥотторуохпун наада диэмин 2016 сыллаахха лазерная коррекцияны оҥотторбутум. Ол кырдьык бу Максим Николаевич бэйэтэ миигин бу көмүс илиитинэн оҥорбута, онон киниэхэ махталбыт тиэрдэм этэ. Бырааһыҥ студияҕа олорор. Студияҕа бар. Онон олох биллибэттик, аныгылыы бу 21 үйэ кырдьыктааны бэрт 5 мүнүүтэ иһигэр киһи олох чыҥха атыннык көрүөн сөп эбит. Бу быыл көтөрүн кытары көрөр буолбутум. Оннук буолбута. Оннук буолар этэ. Ото бастаан ута һэн биир Ол төһө кэм устата? Операцияланан баран Операцияланан баран хасын. Ото операция кэнниттэн били һэн биир реабилитация диэн баар буолар була дии. Онно һэн биир били хараҕын кыһыйар курдук олох тыытыа суохтааххын, хастыа суохтааххын, били һытыахтааххын. Оны били харах уута хүүрэр, хайыр кумах киирбитин курдук аалар бастаан. Онуттан быраас тугу сүбэлээбитин бастаан икки күн курдук һәм биир үөрэх курдук ааспытым. Били холобура операция хайдах ытыахтаахпын, хайдах гынан көрүөхтээхпиний, бу зрачокпун арыйалларыгар хайдах гынаммын били харах былчыҥнарын көннөрөллөрүн үчүгэйдик үөрэтэллэр бастаан консультация оҥороллор. Онтон операция кэнниттэн дьэ бу реабилитация кэмигэр эмиэ тугу гынаргын, тугу аһыыргын сииргэр тиийэ, туох хаапыланы куттаргын, хаста куттаргын барытын баһараллар. Ону операция иннинэ эмиэ барыта били үчүгэй баатык олох сиэтэ сылдьаннар биэбэйдииллэр, көрөллөр уонна операционнай остуолга түргэн баайтык аҕыйах мүнүүтэ иһигэр ити олох 5 мүнүүтэ буолбутум дуу, уһуоҕа дуу түргэн баайтык эмтээн кэбиспиттэрэ. Онтон ити Ол местный наркоһунан дуу, местный булар местный Олох хаапыланан кутаннар үчүгэй баайтык хайыыллар. Бэйэм бастаан долгуйуу курдук баар этэ, онтон олох Эй, боростуой эбит диэмин биле. Ото ырылах ту? Олох ырыта. Чэһин этэбин олох ырыта хуох араары биле реабилитация кэмигэр биле кумах киирбитин курдук аалыан сөп. Онно арыйхан бир харах уута сүүрэр, хараҕын биле арый соһуйар буллаа дии. Эмиэ органын соһуйар. Онтон хассыҥытыгар утуйан турбутум даҕар олох атын харахтаах киһи уһуктамын дьэ көрөр диэн тугун үчүгэйэ диэн мин олох олус астыммыт. Дьолломмутум, онон Оччон билигин бу коррекция барар сылдьар дьоҥҥо чуотугу сүбэлиэҥ этэй? Олох куттаныман диэм этэ, биллэн турар ити быраастар эппиттэрэ димааҕын бэйэҕит уопсай состояниеҕытын, туруккутун көрдөрүнэн туох бар анализтары быраастар эппит сүбэлэринэн һыртаххытына олох 100% хараххыт чөлүгэр түһүө уонна төһөнөн били ыраатыннарымыахха наада эбит. Миэнэ 4 сыла 75 буолбута. Ити олох нултан, это били туохтан буллаадьы үчүгэй кэмиттэн хаҕалаан түөрт сыла 75-ке диэри түһээдьибитэ. Ол иһин буллаҕына наһаа Очай эйне билигин 100% чүдүк көрөҕүн. 100% лоо чүдүк көрөм. Чү этэҥҥэ тол иһин билигин идэбинэн даҕаны наада, уопсайынан киһи туох көрөрө толох ураты буолар буллааччы. Онон аныгы технология, аныгы медицина сайдыыта биһиги да Сахабыт сиригэр күүстээх эбит дии санаалаахпын. Олох билигин хараххытын бу харыстана сылдьыҥ уонна биллэн турар элбэх витаминнэр да бааллар. Уонна бу быраастарга быыс-арыт булаҥҥыт олох көрдөрүнэ сылдьын диэм этэ. Уонна уһаппакка кэҥэппэккэ бу коррекцияны оҥотторуом этэ диэн көһөрө сылдьыбаккаҕыт харах һәм бир мөлтөөн мөлтөөн иһэр буллаат бириэмэ аайы саас ылан да истэҕин аайы уоннаттан бу олорор условиябыттан барытыттан тутулуктаах. Онон уһаппакка кэҥэппэккэ олох көрдөрүнэн, ылсан бу коррекцияны хайаан даҕаны оҥотторуохтаах дьон кэмигэр оҥоттороллоро табыгастаах. Ото бэрэбиэркэлэтэ сылдьыбытыҥ да? Бэрэбиэркэлэтэн бу операция кэнниттэн эмиэ бэрэбиэркэ бөҕөтө буолар. Иккитэ үстэ бараммын көрдөрбүтүм, онтон олох дьэ хөп олох үчүгэй буолла, үчүгэйдик оспут, этэҥҥэ буолбут диэннэр олох таппыт диэннэр олох Олох харахтан сыһылбыт курдук үтүөрдүбүттэр эбит. Эпикке ылыттым ааҕын эптим дии быылы көрөр сылдьар буола хаалбытым. Көтө сылдьар буолла. Петя махтанабын, бэйэн опукуттан көрөөччүлэрбитигэр кэпсээбитиҥ иһин. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн салгыахпыт. Макитаҕа бонус бэлэх 220 вольт. Дьокуускай. Строительный рынок үһүс этээс. Современные модели слуховых аппаратов в центре «Радуга звуков». Миниатюрный, комфортный, индивидуальный подход. Телефон в Якутске 43 50 45. Для того, чтобы просто отдохнуть или поработать, вместе посмотреть любимый сериал, нужен правильный диван по выгодной цене. В марте в Азбуке мебели скидки на диваны до 30%. Весь март в магазинах народной кухни дарят подарки. Совершите покупку на любую сумму и выберите себе подарок. Сеть магазинов народной кухни 8 800 200 ровно 1142. Звонок бесплатный. Кулун тутар 13 күнүгэр оҕо дыбарыһа киэһэ 5 чаастан аккордеонистар, баянистар уонна гармонистар ассоциацията Байаана Малыктаах дорҕооно диэн ырыа дьоро киэһэтигэр күүтэбит. Кыттыыны ылыахтара Хаҥалас Мэҥэ Хаҥалас Сунтаар улуустарын биллэр ырыаһыттара Киирии билет 5 мөһөх солкуобай билеттэр куорат киин уонна Саха тыйаатырын кассаларыгар атыланаллар. Хангиль, ведущая офтальмологическая клиника в Южной Корее, приглашает вас на диагностику и лечение. Хангиль мы принимаем пациентов со всего мира на амбулаторное и хирургическое лечение по всем глазным заболеваниям. Тулалыыр эйгэһит кэрэтин толору көрөн Чалонун Весенняя коллекция! Курток, ветровок и плащей. Бахара! В магазине «Унты здесь» поступление новой коллекции 2021. Большой выбор унтов. Действуют сезонные скидки, работаем в рассрочку. Наш адрес Рыбдинского 24 6, рынок Монет Тах. Справки по телефону 43 20 12. Ежедневно, без выходных. Үтүө күннэн биһиэхэ саҥа холбоспут көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн хараҕы харыстыыр ньымалар туһунан кэпсэтэбит. Көрөөччүлэрбит ыйытыыларын ыыталлар, ыыталлар, буолнай кэллэ биһиэхэ. Быраастарбыттан сүбэлэтэбит. Дорооболоруҥ, травма кэнниттэн харахха баар шову суох оҥороллор дуо? Көрөрбөр мэһэйдиир. Травма кэнниттэн харахха баар шову. Травма кэнниттэн уллубат сап тигиллэр. Ол саба улаҕана эпэрээссийэ кэнниттэн үс-түөрт ыйынан уһулуохха наада. Хомойуох иһин ол уһулбутун үрдүнэн травма уһуола чэр курдук хаалан хаалар. Ол хааллаҕына олох кыран ыраас кыан буолбат, убатар капелькары куттуоххун сөп. Биэһин биэһиттэн үөһэ саастаах Киһиэхэ аҥаар эрэ хараҕын коррекциялатыахпытын сөп дуо диэн ыйыталлар. Аҥар хараҕын оҥоруохха сөп. Төрдөн биэстэртэн үһэ дьоннорго индивидуально кэлэн кэпсэтэбит. Тоҕо диэтэххинэ, эпэрээссийэтэхпитинэ хаастаах киһи ырааҕы көрөр буолар, чугаска көрбөт буолар. Оччоҕо ачыкыны ыраахтан уһулар, чугаска ачыкы кэтэр, ол эмиэ удобный буолар. Үтүө күннэн астигматизмнаах буоллахпына коррекция, лазерная коррекция оҥоһуллуон сөп дуо диэн ыйытар. Астигматизмнаах буоллаххына оҥоруохха сөп. Знага минус буолуохтаах. Мин харахпын өлөрбүтүм роговицатын сыл буолла. Син биир ыалдьар, хараҕым уута наһаа элбэхтик кэлэр, тоҕо буолуой диэн ыйытар. Харах хараҕын тараабалаатаҕына скелета, харах скелета алдьанар. Чэр буоллаҕына биир онно туох борсудук эрдэтахына гладкай буолбакка долгуннаах буолар. Ол чөпчөлөйдөххүнэ халтаһан ол рубецкын аалар, ол иһин чувство народного тела үөскүүр. Биһин биһиттэн үөһэ саастаах киһи коррекция оҥотторун сөп дуо? Оҥоруохха сөп, только эмиэ индивидуально кэпсэтэн баран оҥоруохпут. Так, кыра оҕону диэбиттэр, кыра оҕону хараҕа кыларын эмтиэххэ сөп дуо диэбиттэр. Кыра уонна кыларын обязательно эрдэттэн көрдөрүөххэ наада. Уонна ити косоглазиелаах буолана эмтэнэллэр хас эмэ этап операция ааһыахтаах, көрдөрүллүөхтээх оҕону. Харах, харахпын лазердаппытым, глаукома, тимолол, капля куттун диэбиттэрэ, ону постоянно куттар хайдаҕай? Не брас анаммытынан постоянно дэниллии план оҕото кутта сылдьыахтаах. Дорооболорун хараҕым иһигэр сырдыгы көрдөхпүнэ точкалар көстөллөр. Ол ата тугуй? Ол ата хараҕын иһигэр стекловидное тело диэн уу бар, ол тиэһинэ. Ол ону кыан эмтэммэт. Если ол пяталарын элбээн иһэр буоллахтарына, оччо бырааска барыахха наада. Биир көрөөччүбүт ыйытар, мин лазердаппытым биир сыл буолла, ону быраас жалобалаах эрэ буоллаххына көрдөрөҕүн диэбитэ. Миэнэ глаукома, куоракка направлениелаах эрэ буоллахпына көрдөрүнэбин дуо диэн ыйытар. Куоракка биһи былыһабытыгар обязательно направлениелаах буолан ыытыллаҕыт. Элбэх вопроспут. 2012 сыллаах операцияламмытым. Отслойка сетчатки уҥа хараҕым. Хараҕым билигин долгун курдук көрөр. Манна хайдах эмтэниэхпин сөбүй, махтанабын диэбит. Отслойка сетчатки уопсайынан харах ыарытыгар биир хаамай ыарахан өлөрүүтэ буолар. Долгун үөскүүр тоойдаххына сетчаткан хоҥностон хаалар. Ол ону биһи ылан араһаны ньыманан сыытыгар аһатыбыт. Ону хомуйуох иһин хатахтан көн көннөрбөтүм буолла. Сөп. Көрөөччүлэрбит махтанабыт ыйытыыларгыт иһин. Өссө да ыыталларым. Харах коррекцията үгүс дьоҥҥо олус наадалаах диэн суруйаллар. Ол эбэтэр биһиги харахпыт мөлтүүрүн сыллар устата билбэккэ сылдьыахпытын эмиэ сөп. Онон бэйэбитин, оҕолорбутун операцияҕа тиэрдибэккэ эрээри, туох көмөтүнэн коррекциялыахпытын сөбүй? Биһиэхэ сүбэлии кэллэ Наталья Александровна Захарова, очки да линзы оптика ситимин консультана. Наталья Александровна үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Баһалыста биһиэхэ кэпсээн эрэ, аччыка кэтэр тоҕо нааданый? Оттон уопсайынан эттэххинэ, аан дойду үрдүнэн 2 миллиард киһи хараҕа мөлтөх. Онтон улахан аҥардара бэйэлэрин эрдэттэн көрүммэккэ, харахтарын үчүгдүк защиталаабакка, харыстаабакка мөлтөппүттэр. Ол иһин эрдэттэн көрүнэн хайаан очки кэритиэххэ наада. Обязательно сылга хайаан даҕаны сылга биирдэ харах бырааҕыгар көрдөрүнүөххэ наада. Ачыкы туһата ханнык түгэҥҥэ хаамай туһалааҕай ачыкы? Ити коррекцияҕа диэн сэрэйиэххэ сөп дии? Аха, ити сэрэйиэххэ сөп. То уопсайынан ачыкы, ачыкы диэн оправа буллаҕа дии. Аха, оправа буллаҕына үчүгэйдик удобно олоруохтаах, муннуну баттыахтаах, хаамай главное диэн була линзата буллаҕа дии. Көрдөрөбүт да баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр. Холобура, оправалар араастара элбэх. Вот. Комбинированные оправалар бааллар, холобура, металл с пластиком булар буллаҕа дии. Ыйааһыннарынан олус диэн чэпчэкилэр. Холобура, күнү быһа кэтэриим буоллаххына, ол миопиялаах ин дьоннор булан улахан минустаах күнү быһа кэтиэхтэрин наада. Ол иһин баттаабакка үчүгэйдик удобно олоруон наада. Сөп. Ону кытары солнце Ачыкыны талыыга уопсай сүбэлэр хайдахтарый? Хайдах сөпкө талабытый ачыкыны? Сирень форматынан обязательно талыаххытын наада. Конечно, кэтэн көрөн муннугут переноситыгар үчүгдүк баттаабакка олоруохтаах. Ону тэҥҥэ линзатын консультант эһиэхэ сүбэлээн этэн биэрэр. Онно, конечно, индивидуальный рецепткытынан оҥорон биэрэбит. Холобура, биһиэхэ хайдах баҕарар линзаны туруорахха сөп. Биһи аан дойду үрдүнэн биллиилээх производителлэри кытта үлэлиибит. Холобура, Францияттан Essilor, Германияттан Rodenstock, Hoya, японскай линзалар, онтон да атын линзалар кытта үлэлиибит. Вот. Ханнык баҕарар диоптрийдааҕы турарын биэрэбит. Оннук же астигматизмнаах линзалар эмиэ бааллар. Онтон линза арааһа хайдах буоларый? Холобура, сопордарга анаммыт линзалар бааллар. Олох хайдах? Та холобура массыынаҕа айаннаан иһэн утары кэлэн иһэр фара уотан иһин мөлтөтөн биэрэр. Тумаҥҥа, ардахха, куһаҕан уотта, киэһэ өттүгэр сумерках игин шөйдүк көрдөрөр. Линзалар бааллар эбит да? Суоппар хараҕын нагрузкалаабат. Безопасно оннук айанныан сөп буллаҕа дичон. Онтон улууска олорор киһи ачыкыны хараҕа тупсара табаардара хайдах сакаастан сөбүй? Оттон хайаан даҕаны бырааска көрдөрүнүөн наада бастаан. Биһиэхэ рецебин ыытар. Ону биһи еще бадык талан биэрэбит. По, по, по размерам, по параметрам опциянан Ол та Инстаграмҥа, Инстаграмҥа или бетер WhatsAppка хоруйуохтарын наада. Ону биһи консультанттар сүбэлээн береллер. Бир-екі күн иһигэр бартын оҥорон биэрэбит, уонна почтанан ыытабыт. Ускоренным неделя иһигэрин тиийэр. Почтанан ыытаҕыт Почтанан ыытабыт. Ачыкы ыраастарын өссө тохтоон кэпсэ түһүөххэ Хайдах өссө ачыкылар баалларый? Өссө билигин, например, фотохромные ачыкылар бааллар, линзалар уопсайынан. Кинилэр буллаҕына как два в одном курдук буолар. То есть дьиэ иһигэр маннык простой таас курдук буолаллар. Онтон таһырдьа таҕыстаххытына күнтэн хаххалыыр. От ультрафиолета защищает. Не бассар да? Бу билигин наһаа шей салгын ачыкыта аха коска хараҕа диэн буолар. Аха. Опсайынан на азиатскую посадку рассчитаны биһи ачыкаларбыт. Билигин бу маннык коска хараҕа модный да? Аха, модный. Опсайынан улахан геометрия, улахан ачыкалар билигин хаамай востребованный диир курдук. Бу маннык төкөнүктэр, например, оскуола оҕолорун сөбүлээн талан ылаллар. Так, бу маннык пластиковай, прозрачный, полупрозрачный ачыкалары сөбүлээн кэтэллэр эмиэ дьоннор. Мин көрдөхпүнэ. Онто ити ыччаттар иин билигин диоптрия хоҕойун үлүбэй кэтэллэр эмиэ бар дии. Бар. Инне хайдах туох син сүбэлэтиитий? Оттон хомойуох иһин улахан аҥара дьоннор миэхэ ачыкы наадата суох дии саныыллар. Ол улахан сыыһа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ биһи үйэбитигэр оттон бары хас биирдии киһи телефоннаах, компьютерга үлэлиир, билигин дистанционно үөрэнэбит иһин дии холобура. Ол иһин обязательно хайаан даҕаны компьютернай линза туруоруххутун наада ачыкыга. Ол кини буллаҕына күөх дьайар уоттан көмүскүүр. Ол ата мин хараҕым үчүгэй да буоллаҕына, һин биир харахпын харыстыыр ачыкы кэтиэхпин наада эбит. Хаамай эһиги харыстыахтааххыт хараххытын олох. Онтон күнтэн харыстыыр ачыкыны кэтэр тоҕо нааданый? Тоҕо диэтэххинэ ультрафиолет киһи хараҕар күүскэ дьайар. Холобура билигин саас, особенно хаартан тэйэн өссө күүскэ дьайар. Олох хайаан даҕаны куһаҕаннык көрөр да буоллугут, үчүгэйдик көрөр да буоллугут, иһин биир солнцезащитнай кыралыын улаханныын бары кэтиэхтээххит. Олох хайаан даҕаны. Биһи мастерскойбут холобура диоптрийдаах да ачыкы салгын ачыкытын оҥоруон сөп. Ами ханнык баҕар өҥҥө краскалаан биэрэбит. Например, биһи мастерскойбутар хаҥа оборудованиенан түгэмаатык оҥорон биэрэбит. Ол ата өстүөкүлэтин талбытын кэнниттэн, диоптрин талбытын кэнниттэн эһи краскалаан да биэрэххитин сөп да? Эһиги оправаҕытыгар да туруорахпытын сөп, биитэр биһи оправаларбытын талларан үчүгэйбаатык сүбэлэтэн биэрэхпин сөп. Онтон ремень оҥороҕут да ачыкы ремень? Ремон, ремон эмиэ оҥоробут. Биһи мастербыт улахан опыттаах үчүгэй специалист. Онтон холор ити икки хос диагнозтаах дьоннор эмиэ бааллар дии. Астигматизм уонна миопия холобур холбоспут диагнозтара баар буоллаҕына Астигматическай линза бааллар. Онно хайдах? Оттон эмиэ рецепт рецепт араста. Хорох линзалары биһиэхэ наар бааллар наличие. Хорохтору заказтаан ылабыт балтара икки неделя курдук кэлэр. Хайдах баар ыараханнаах линзаны оҥорон биэрэбит. Онто аксессуардар бааллар дуу? Аксессуардар бааллар. Бу көрөргө курдук аксессуар арааһа элбэх. Холобура бу дальнозоркостаах дьоҥҥо уопсайынан наһаа көмөлөөх түһэнэн маннык цепочкалар. Тайаха ырааҕа көрөргө үчүгэй булади, ааҕарга эрэ наада. Онон устан баран маннык илдьэһэччэҕит, ачыкыгытын ситэрбэккит. Уопсайынан аксессуар арааһа элбэх. Оттон контактная линзалар бааллар дуо? Контактная линзалар эмиэ атыллыыбыт. Ону эмиэ, конечно, по рецепту обязательно ылыаханан. Уонна уопсай ханнык сүбэлэри биэриэҥ этэй? Ачыкы талыан баҕарар дьоҥҥо. Ачыкы талыан баҕарар дьоҥҥо уопсайынан хараххытын эрдэттэн харыстаан олох хайаан даҕаны хараххыт мөлтөөтөҕүнэ наһаа эрэйдэниэххит дии уопсайынан. Онно суоппардарга обязательно ол именно суоппардарга анаммыт водительская линзата хакастаан диэн этэбин. Оҕолорго, төрөппүттэргэ постоянно этэбин оҕолоргут телефоннарга оробуохтара обязательно компьютерная линзата туруорун, харахтарын харыстаан диэн. Тем более компьютер иннигэр үлэлиир дьоҥҥо айан олох хайаан даҕаны наада диэн. Хайаан даҕаны наада. Оттон уонна да солнцезащитнай киһиэхэ барытыгар наада. Онно да эппиккэ дылы машинкаланыхатын баба пулахатына эмиэ салгыначкытын хатын наада. Эдэртэн кырдьаҕаһыар тиийэ. Кирдэн харыстырачка эмиэ олус надалаах. Ону важный аспект диэбиккэ дылы солнцезащитнай очки 100% харыстабыллаах буолуохтаах. Ону биһи саломмутар холобура проверкалиихатын сөп. Атын сторонний маннык салоннарга баҕар билбэппин, тохто диэбиппин, онно сымыйа очкалар баар буолуох. Онно ол очкалар дьайаллар куһаҕан. Үчүгэй проверенный салоннартан атлаһыаххытын Сөп. Наталья сүбэлэрин иһин махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, ыарыыны сэрэтэр ордук, ону бары билэбит. Офтальмолог быраас ачыкыны кэтэри сүбэлиир буоллаҕына, быраас сүбэтин тутуһаргытын умнумаҥ. Салгыы оҕолорбутугар сыһыннаах кылгас сюжеты көрөн аһарыаҕыҥ. Кырачаан киһи төрөөтүн кытары хараҕын нөҥүө тас эйгэттэн информацияны ылан барар. Ол курдук, саҥа төрөөбүт оҕо хараҕа маҥнай ырааҕы эрэ көрөр эбит. Онтон биир-икки ыйын туолуутугар предметтэри чугаһаттахха, батыһыннара көрөр. Чугас дьонун сирэйин омоонун номнуо билэр буолан барар. Маныаха төрүөхтэн харах ыарыыларын сэрэтэн, оҕо биир эбэтэр үс ыйыгар салгыы түһүмэхтэринэн харах бырааһыгар хайаатар да көрдөрөр ордук. Онтон уһуйаан, оскуола хастаах оҕолорго харахтарыгар номнуо араас кыһалҕалар үөскүөхтэрин сөп. Ложная близорукость диэн харах былчыҥнара сылайыыларыттан, былчыҥнары сынньаттахха ааһар. Миопия, близорукость, ырааҕы сатаан көрбөт, түргэнник бэргиир көрүҥ. Гиперметропия, дальнозоркость, оҕо кинигэни, предметтэри, телефону көрөрүгэр тэйитэн көрөр буоллаҕына. Астигматизм, тас эйгэ хартыыната букатын чуолкайа суох, маныаха эбиитин миопия эбэтэр гипермиопия сэргэстэһэр. Синдром ленивого глаза. Аҥаар харах букатын үлэлээбэт буолуута. Өскөтүн бу диагнозтартан биир эмит оҕоҕо туруордахтарына, булгуччу эмтэнэр ирдэнэр. Оҕо хараҕын ханнык ньымаларынан эмтииллэрин салгыы быраастартан билиэхпит. Макитаҕа бонус бэлэх 220 вольт. Дьокуускай, строительный рынок үһүс этээс. Современные модели слуховых аппаратов в центре «Радуга звуков». Миниатюрный, комфортный, индивидуальный подход. Телефон в Якутске 43 50 45. Для того, чтобы просто отдохнуть или поработать, вместе посмотреть любимый сериал, нужен правильный диван по выгодной цене. В марте в Азбуке мебели скидки на диваны до 30%. Весь март в магазинах народной кухни дарят подарки. Совершите покупку на любую сумму и выберите себе подарок. Сеть магазинов народной кухни. 8 800 200 ровно 1142. Звонок бесплатный. Кулун тутар 13 күнүгэр оҕо дыбарыһа киэһэ 5 чаастан аккордеонистар, баянистар уонна гармонистар ассоциацията Байаана Малыктаах дорҕооно диэн ырыа дьоро киэһэтигэр күүтэбит. Кыттыыны ылыахтара Хаҥалас Мэҥэ Хаҥалас Сунтаар улуустарын биллэр ырыаһыттара киирии билет 5 мөһөх солкуобай билеттэр куорат киин уонна Саха тыйаатырын кассаларыгар атыланаллар. Хангиль, ведущая офтальмологическая клиника в Южной Корее, приглашает вас на диагностику и лечение. Хангиль мы принимаем пациентов со всего мира на амбулаторное и хирургическое лечение по всем глазным заболеваниям. Тулалыыр эйгэһит кэрэтин толору көрөн Чалонун Весенняя коллекция! Курток, ветровок и плащей. Бахара! В магазине «Унты здесь» поступление новой коллекции 2021. Большой выбор унтов. Действуют сезонные скидки, работаем в рассрочку. Наш адрес – Рыбдинского, 24, дробь 6, рынок Монет Тах. Справки по телефону 43 20 12. Ежедневно, без выходных. Үтүө күнүн биһиэхэ саҥа холбоспут көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн хараҕы харыстыыр ньымалар туһунан кэпсэтэбит. Светлана Андреевна, бүгүн кэпсэтиигэ дьэ олорбутар тохтон астахпытына хатанар курдук. Аха. Уопсайынан бу чуолаан миопия, компьютеры, гаджеттары туттартан мөлтүүрүн биһи билэбит дии. Ол иһин оҕолорбутугар дьэ хайдах туохтаай болҕомтобут. Оҕо хараҕын доруобуйатын көтүппэккэбит хайдах кэтээн көрүөхтээхпитий? Бастатан тутан туран оҕону төрөөтүн кытта сразу уже көрдөрүөх наада. Биир ыйыгар көрдөрүллүөхтээх, үс ыйыгар, алта ыйыгар, биир саһыгар. Например, хаамай ыарахан ыарыылар курдук ити ретинопатия недоношенных буолар, врожденные катаракта диэн баар буолар, врожденный глаукома да диэн ыарыылар бааллар. Ол иһин оҕо төрүөҕүттэн уже көрөн оҕо хараҕа хайдах хайдарын төрөппүт көрүөхтээх. Онтон обращайся гыныахтаах. Онтон бу, например, биир хас биир сааһыгар уже бу оҕо хайдах харахтааҕа биллэр. Астигматизмнаах туу, боҕо близорукость барыах туруктаах туу. Ханнык туохтартан биллэрий? Уже диагностыыбыт биһиги көрөммүт биир сааһыгар. Онтон төрөппүт бэйэтэ дьиэтигэр хайдах кэтээн көрөн сөп холоро бада. Төрөппүт Тэйтэн көрөр, эбэтэр чугастан көрөр, була тугу этэрий? Төрөппүт аан бастаан кыра оҕо хараҕа сүдү хайдан эрэр диэн, например, погремушканан да, бу хырдык яркай тугунан көрдөрөр. Батыһар дуу, хуох тобоҕо хырдык предметы, яркай предметы, онтон уже көстөн иһэр. Ол тонар кэтээн көрө сылдьыахтаахпыт. Кэтээн көрүллэр оҕону. Онтон арыы уһуйаан саастаах оҕоҕо холобура? Уһуйаан саастаах оҕо, например, уже биир сааһыттан ти көрөммүт уже, например, даже кыракый минуса туруордахпытына очки ыныыбыт сөп. Ону кыра оҕону очки кэтэрдэн эбэһээт анаммыт план кэтэрдиллиэхтээх. Аан бастаан оҕону бачкыга кэтэргэ үөрэтэбит. Ол үөрэтээһиммитигэр, например, бастаан очкыбытын ылан бараммыт оҕону мультик көрдөрөбүт. Мультик көрөрүгэ кэтэрдэбит. Очоҕуна оҕо бу маннык көрүөхтээх эбиппин, маннык көрөрүм хырдык диэн уота бэйэтэ интэриэстэнэн кэнин уже түргэнник кэтэн барар очкыны. Ити оҕо, например, ник уларыйыыта хаҕаламмыт буллаҕына, биһи кытаатаммыт, например, ити дальше улааппатын диэммит үллэһэбит. Ол аата бу биир уровеньҥа өр өр кэмҥэ тутарга үөрэтиэхтээх. Үөрэтиэхтээхпит. Оттон оччоҕуна бу хараҕын ыарыыта, например, близорукаһа дуу, астигматизма дуу улааппатын диэн. Анастасия Петровна, эһиттэн ыйытыахпын баарабын. Мин холобура астигматизмнаах олоохпун. Кинини мин сылга хаста көрдөрүөхтээхпиний офтальмологка? Ол астигматизм степениттэн тутулуктаах. Туох астигматизмнааҕыттан тутулуктаах. Онно очковая коррекция кыра оҕо буоллаҕына, хин обургу оҕо улаатан подросток оҕо буоллаҕына киһи туох оҥорон линзанан коррекциялыан сөп. Онтон уже улааппыт туохтаах киһиэхэ уже лазерная коррекция оҥоһуллуохтаах. Онтон хайдах частотык көрүллэрэ ити буоллаҕына ол ачыкыта киниэхэ хайдах туһалыырыттан иин тутулуктаах. Ол ата мин ачыкы кэтэттим оҕобор. Онтон төһө кэм устата буолан бараммын бэрибэккэҕэ Бырааһын холобура биир ыйынан ыҥырар, бэрибэккэлиир бу ачыкым хөп түбэһэр эбит түбэспэт туу диэн, хараҕым мөлтүүр эбит мөлтөөбөт туу диэн, ханнык эрэ тугун ось өссө эбэн биэрэбин дуу, аҕайатабын дуу диэн барытын эмиэ көрөн быһаарар. Ол ачыкы кэппитим кэнниттэн төһө эрэ кэм буолан баран мин хараҕым көрөрө тупсан иһиэхтээх буоллаа дии. Ол ачыкылаах эн көрүөхтээххин. 100%. Билигин холобура стопроцентнай коррекцияны биэрэбит биһиги ачыкыннан. Ол иһин кини ачыкы кэттэҕинэ 100% көрүөхтээх. 100% көрбөт буоллаҕа улаата кини ачыкыта киниэхэ хөп түбэспэт буолан иһэр, оччоҕуна өссө атын өстүкүлэнэ. Ол иһин кини төһөннөн ачыкытыгар үчүгэйдик көрөр даҕаны оччонон үчүгэй. Онтон уопсайынан бу харах мөлтөөһүнэ хаамай киһи ханнык сааһыгар буоларый? Ити улаатар сааһыгар буолуо да? Оҕо улаатар сааһыгар бастакы кылааска киирээһиҥҥэ. Ити бастакы кылааска киирээһиҥҥэ оҕо зрительнай нагрузката элбиир. Ол ол туһугар буллааны уже бастаан булааны мышца напряжениета буолар. Ол напряжениеттан хара былчыҥнарын да, хара былчыҥнары күүрүүтүттэн ол минуска барар. Онтугатын, например, вовремя снимайдан эмтээтэххэ, например, минус курдук ыарыы, близорукость ыарыы үөскээбэт. Ончу үөскэмиэн сөп. Ол иһин эрдэттэн оҕо оскуолаҕа киирэр сааһыгар көрдөрүөххэ наада, хыл аҥарына эбэһээт көрдөрүөххэ наада, хыл бүтүүтэ көрдөрүөххэ наада. Сөп. Ыйытыылар бөҕөтө киирэллэр, көрөөччүлэрбититтэн манна эппиэттии түһүөххэйин дии күндү бырастар. Улахан киһиэхэ ленивый глаз диэн диагнозка коррекция оҥоһуллар дуо диэн ыйыппыттар. Ленивый глаз диэҥҥэ anya көрөбүт, төһө бырыһыан ленивый глаз диэн буолбутуй, ити былаана төрүөтэ диэн оҕо сылдьан именно очки кэппэтэх. Очки үчүгэй корректный очки кэппэккэ итинник оҕо киһи көрөр функциятын хайыннарбакка хааларын хаалар. Ол онтон сылтаан ленивый глаз диэн үөскээн хаалар. Ону ленивый буолбут хараҕы биһи коррекция да оҥордохпутуна хатаан көмөлөспөппүт уже улахан киһиэхэ. Биир көрөөччүбүт оҕоҕо прогрессируйдуур миопияҕа түҥҥү линзанан эмтиир ньыма биһиэхэ баар дуо? Ити түҥҥү линза диэн Түҥҥү линза диэн баар билигин ортокератологический линза диэн баар. Ону только биһи балыыһабытыгар суох, специально оннук үөрэммиттэр частная клиникаҕа баарын билэбин куорат иһигэр. Прозрение диэн клиникаҕа онно талаллар. Сиэним хараҕа кыратыгар көрдөрөн хардары курдук. Харах бырааһа бэйэтин зрачога оннук, бэйэтэ диэбитэ быраас сөпкө эппит дуо? Ачыкым үстээҕи кэтэр, Улаатыннарыма диэн сүбэлииллэр, ол сөп дуо диэн ыйытар. Эбээ, сиэнин туһунан ыйытар. Отон хараҕа хардары ложная косоглазие буолла. Кини көрдөҕүнэ кини көрдөҕүнэ хайда эрэ туора көрөрүн курдук буолу. Антон на самом деле холобура маннык тугунан прибордарынан көрдөхпүтүнэ кини центральная фиксациялыыр буолуон сөп. Оннук эмиэ баар буолар. Тоҕо диэтэххинэ киһи хараҕын черебит сырайын черебиттэн эмиэ тутулуктаах. Хараҕа хайдах олороруттан эмиэ тутулуктаах. Ол иһин инник эмиэ туохтар эмиэ баар буолааччылар. Онон холобура быраас бу өһөп бу үчүгэй диэбит буоллаат үчүгэй буоллаа дии. Ото кэтээн көрө сылдьан наада куруутун. Аппаратное лечениеҕа билигин тиийиэххэ сөп дуо диэбиттэр. Аппаратное лечение оҕолорго баар, кэлиэхэтин сөп. Бастаан диагностика бараат, офтальмолог быраас детскай көрөр, онно уже аныыр. Туһалаах буолуо да туһата суоҕун быһаарар. Мин хараҕам иннэнэн тэһитэ кэйэр, сыыс киирбитин курдук. Тугумит одууластым да хараҕам уһуллан тахсар курдук ыалдьар. Ол туохтан буолуон сөбүй? Ону кэлэн көрдөрүөн наада төрүөтэ элбэх. Глаукома даҕаны саҕаланан эрэр буолуон сөп, баҕар ити синдром сухого да глаза оннук эмиэ симптомнар биэриэн сөп. Ол ата хайаан да бырааска тиийэн көрдөрүөн наада дьэ. Орто саастаах киһи Аһаа, ленивый глазка ачыкы 100% көрөр буолар, оҥорор дуо диэбиттэр. Орто саастаах киһиэхэ ленивый глаз диэн диагнозка ачыкы 100% көмөлөһүөн сөп дуо? Ленивый глаз диэҥҥэ уже, к сожалению, оннук үөскээбит харахха ханнык да ачыкы ханнык төһө бырыһыан биэрэринэн эрэ биэрэр. Амблиопияны ити ленивый глаз в основном оҕо кыра эрдэҕиттэн эмтиэххэ наада. Оҕо олох детсад саҕаланыаҕыттан олох төрүөҕүттэн эмтээтэххинэ эрэ биирдэ кинини көрөр гына үөрэтэҕин эбэтэр мэйиигин үөрэтэҕин. Ити мэйиигэр тиийэр импульс буоллаҕа зрительная функция. Ол иһин мэйиитин кытта контага үчүгэй буоллаҕына кини барыта көрүөн сөп. Онно эрэ көннөрүллэр. Онно көннөрүммэтэх буоллаххына киһи орто сааһыгар улааппыт сааһыгар итини көннөрөргө олох күчүмэйдэ. Бельмо на глазу эмтэнэр дуу или операцияланар дуу диэбиттэр. Бельмо. Бельмо на глазу операция эрэ көмөлөһөр. Только операция ынырык сложный. Вот. Сорох дьоннорго приживись кымат ол иһин рекомендуйдур кыам Улахан эр киһи после инсульта биир хараҕа икки гына көрөр. Ол хайдах эмтэнэрий? Кыайан быһаарбатахтара быраастар диэбит. Инсультун содулуттан буолуп буллаҕына основной ыарыытын эмтэниэхтээх. Очки да линза маҕаһыын ханнык адрестарга баарый диэн ыйыталлар. Наталья? Куорат устунан үс салоннаахпыт. Лермонтова 49, Пояркова 5, уонна Саха экспоцентрга барбыт. Эсэбидэ хатылыхайын? Пояркова 5, торговый центр Акварель, бастакы этээһигэр барбыт. Лермонтова 49, иккис этээскэ, телезаврынан Кириханада, уонна Саха экспоцентрга үһүс этээскэ барбыт. Сөп. Профилактикаҕа ханнык хаапылар үчүгэйдэри диэн ыйыталлар? Глаукомалаах киһиэхэ. Профилактика диэҥҥэ главное тонти глаукомалаах киһиэхэ давлениетын түһэрэр хаапатын куттуохтаах. Ол хаапылатын күн аайы куттар. Ону таһынан былааны биһиэхэ боростуой соҕус хаапылалартан тоуфон куттуон сөп. Ону тэҥэ эмоксипин. Сөп. Саахарнайдаах киһиэхэ харахха эмп ананар дуо диэбиттэр. Саахарнайдаах киһиэхэ саахар бастатан туран саахарын норматын ситиһиэхтээх. Самый основное лечение-то. А так хараҕар буллаана харахха ити кыра тымырдар быһа бараннар эмиэ уларыы аҕалаллар. Ол буолбатын туһугар артан эрдэттэн көрдөрүөн наада. Светобоязнь уонна слезотечениелаахпын диэбит биир киһи сөп. Хайдах эмтэнэбиний диэбит. Светобоязнь уонна слезотечение диэн ити симптомнар элбэх ыарыыга бааллар харахха. Ол иһин буоллаҕына киһи манна заочно ылан туохта диэн этэр кыаҕа суох. Ити банальный конъюнктивит да буолуон сөп, эбэтэр улаханнык эчэйэн тохтообут буола кератит да буолуон сөп, эбэтэр олох сосудистая оболочката воспаляйсыгынаҕына эмиэ светобоязнь слезотечение буолуон сөп. Онон итини баран көрдөрүөн наада. Элбэх ыарыы симптома буолуон сөп. Күндү ыалдьыттарбыт, бириэмэ халбычча мен кылгас аһаа сүбэлэри истиэхпин баҕарабын. Холобура, биһи харах хаапылатынан наһаа үлбэй туттабыт сөп. Маны эһиэхэ эһи туох диэханыгытый? Холобура, киэһэтин хараҕым иһиэр кумах баар курдук буоллаҕына, мин визины куттабын. Ол хэп туу сыһа дуу? Визин диэн сосудосуживающий хаапыла. Ону наһаа куттар оруна хоох, онно хоччута хоох. Увлажняющий каплялары лучше куттуохха наада эрдитте. Онтон харах киэһэтин холор кытаран хаалара туга этэрий? Туга этиэн сөбүй? Киэһэтин кытары тобуот эмиэ эмиэ сухостан буолуон сөп. Онтон харах тымырдарын былчыҥнарын сынньатар ханнык хаапыланы сөбүлээтигитий? Харах былчыннарын сынньатар инне була по показаниям аныыбыт. Ол иһин мээнэ хүбэлэниллибэт. Биэриибит түмүктэнэр чугаһаата. Ол эрээри маннык ыйытыыбын өссө биирдэ ыйытыым. Туора кытаанах эттик харахха киирдэҕинэ хайдах көмө, бастакы көмө хайдах буолуохтааҕый? Туора кытаанах эттик киирдэ даҕаны сразу же кэлэн ити суһал көмөбүтүгэр кэлэн көмө ылыаххытын наада. Төһөнөн эрдэ көрдөрөҕүт да оччонон түргэнник оһор уонна били осложнениета суох. Онтон эчэйи бары көрүҥэр бастакы көмө хайдах буолуохтааҕый? Эчэйи сразу бастакы көмөтө, например, ожог буллаан хаатыр бырсыдык хуунуха наада. Оны сразу бырааска тиийиэххэ наада, то ожог диэн эмиэ ыарахан травма буолар, араас последствиялаах. Онтон харахха буортулаах сүһүрдэр эттик киирдэҕинэ? Олорор дьаат. Вот, вот это химический ожог диэн буолар. Ол ожог, ожогка Кырананнар хотя бы да сайҕана охсобут, түргэн охсук, уонна бырааска тиийэбит. Күндү быраастарбыт, кылгастык көрөөччүлэрбитигэр баҕаналаргытын этиэххит да. Күндү көрөөччүлэрбит, хараххытын, олох хараххытын харыстааҥ, үчүгэйдик сылдьыҥ уонна бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнүҥ. Бастатан туран, тоҕо диэтэххинэ, харах туспа сылдьар туох буолбатах, киһи барыта уопсай туругуттан эмиэ тутулуктаах. Онон бэйэҕит уопсай чөл доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьыҥ. Максим Николаевич? Күндү көрөөччүлэр хараххытын харыстаан, ыарыыны куоттарыман, билигин ыарыылар бары эрдэ эмтэнэллэр. Куһаҕаннык көрдүүр да лучше кэлэн биһиэхэ кэлэн көрдөрүҥ. Махтанабыт, күндү бырастарбыт. Бүгүҥҥү биһиги сүбэлэрбит эһиэхэ туһалаах буолбуттара буолуо диэммит эрэнэбит. Кэлэр биэриигэ биһиги уодаһыннаах бүөр ыарыытын күннэтэ охсуһар аныгы нефрология уонна диализ киинин быраастарын кытары көрсүөхпүт, сүбэлэрин истиэхпит. Бэйэҕит чугас дьоҥҥут харахтарын харыстаан, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.